Piiga 2002. Tere õhtust, mu daamid ja härrad. Bonjour, mesdames et messieurs. Täna õhtul me viime teid siit ära. Unustagem Eestimaa jahe kevad ja suundugem Prantsusmaale. Maale, kust on pärit Voltaire ja Rousseau. Maale, kus on leiutatud õmblusmasin, pedaalidega jalgratas ja gaasilamp. Maale, mis on balletikunsti sünnipaik. Ja maale, mis lihtsalt heibutab, ligitõmbab ja hullutab inimesi oma suursugusega, oma iluga ja lihtsalt sellega, et ta on Prantsusmaa. Daamid ja härrad, on aasta 1930. Pariis on tuntud oma lugematute väikeste pubaste kohvikute poolest. Ja sinna me täna õhtuga suundume. Igal õhtul ühel ja samal ajal koguneb sinna 7 võluvat noort daami. Kohe-kohe saame nendega tuttavaks. Algab õhtu, kus me valime Elva Piiga 2002 ja teeme seda kord hoopis seda kõike Pariisis. Elva Piiga 2002. Piiga number 1, Leone. Tere õhtust, minu nimi on Leane. Olen rõõmus ja energiline Elva gümnaasiumi abiturient, kuid vahepeal ka väga jäärapäine. Soovin teile rõõmsat õhtu jätku ja kenat kevadet. Aitäh! Piiga number 2, Kertu. Minu nimi on Kertu, olen 18-aastane Elva gümnaasiumi abiturient. Ma loodan, et tänane õhtu kujuneb teie kõigi jaoks meeldejäävaks. Aitäh! Piiga number 3, Katrin. Tere õhtust! Olen 19-aastane Katrin Elvast ja mul on väga hea meel teid siin nii palju näha. Kuna praegu on käsil keskkooli lõpetamine, mulle väga palju vaba aega ei jäägi, kuid selle väheste aja üritan pühendada oma headele sõpradele. Meeldivat õhtu jätku ning suurepärast alanud kevadet teile. Aitäh! Piiga number 4, Kristi. Nos cœurs pleins d'espoir devant la chapelle à beau soir. Nous avons renoncé, tous deux enlacés, des serments jamais.
õhtust, minu nimi on Kristi, olen 18-aastane Kalade Tähkus sündinud Elva neiu. Soovin teile kõigile meeldivat õhtut. Garde-nous d'amour close et reviens tendrement près d'elle. Viiga number 5, Erle. Quand les fleurs seront fanées et que l'orgue sera sourd, la chapelle abandonnée, moi je reviendrai toujours. Tere õhtust, minu nimi on Erle, olen 18-aastane ning elan ja õpin Elvas. Ma soovin teile kõigile meeleolukat õhtut. Aitäh! Viiga number 6, Alla. Les souvenirs sont là pour m'étouffer de larmes de pleurs. Puis de revoir les beaux matins. Tere õhtust, minu nimi on Anna ja ma olen 18-aastane Elva neiu. Õpin Tartu kunstigümnaasiumis ja ma loodan, et veedate meie seits meeldiva õhtupooliku. Aitäh! Sans même me dire bonsoir, donnez-moi un peu d'espoir ce soir. J'ai tant de peine quand je guette un regard. Pour quelle raison ce soir Viiga number 7, Elin. sans me voir? Tere õhtust, minu nimi on Elin. Ma olen 18-aastane Tartu Linnaharma gümnaasiumi abiturient. Oskar Wilde ütles kord, armastage ennast ja tee algab romaan, mis kestab elu lõpuni. Seda tahaksin ka mina teile täna soovida. Aitäh! Donnez-vous ce soir un peu d'espoir. Millised hurmavad daamid. Ma arvan, et teil pole midagi selle vastu, et nendega lähemalt tuttavaks saame. Tegelikult ma tean juba nende kohta üht-teist. Ja ma olen kindel, et nad lubavad ka teil, lugupeetud publik, oma mõtetesse ja unistustesse pilku heita. Niisiis. Viiga number 1, Leone. Leonele meeldib lõbus olla ja teistel tuju heaks teha. Enamus ajast ta naeratab. Perekond ja sõbrad on Leone elus olulisel kohal. Leone mängib võrkpalli. Perega käib ta Tartus keeglit mängimas. Leonele meeldib alati korralik ja kena välja näha. See-eest meeldib sellele korralikule ja kenale tüdrukule aga hirmsasti igasuguseid lollusid teha. Ta ise ütleb, et tema kohta käib salm. Olgu õnnistatud see aeg, mil ma magan, sest ainult siis ei tee ma lollusi.
Leanele meeldiks tänane võistlus võita, aga olulisem võidust on see, et ta juba praegu tunneb uhkust, et saab sellel konkursil osaleda ja julgeb seda teha. Piiga number 2, Kertu. Kertu on 18-aastane Elva neiu, kes oma kooliteed alustas pisikeses Peedu koolis. Praegusel maakoolide sulgemise ajal usub Kertu kindlalt, et väikekoolid peaks alles jääma, sest on palju lapsi, kelle linnavamutkoolid tunduvad mastaapselt liiga suured. Kertu elus on olulisel kohal muusika, ta on õppinud klaverit ja praegu tegutseb solistiringis. Kertule tundub, et praegu on inimesed pettunud kõiges, elus, iseendas ja teistes. Ja seda sellepärast, et ei osata hinnata tõelisi väärtusi. Elva Piigale tuli Kertu midagi uut õppima, end proovile panema ja sellepärast, et talle meeldib laval olla. Elva Piiga ettevalmistustest sai Kertu ainult positiivseid emotsioone. Piiga number 3, Katrin. Katrin arvab, et elab õigel ajastul. Vanasti, kui naistel oli vähe õigusi, poleks ta hakkama saanud. Katrin vajab vabadust ja käitub nii, nagu tema õigeks peab. Kogemustest ju õpitakse. Üksi olles kuulab Katrin rahulikku muusikat, süütab küünlad, paneb piirukid suitsema ja kirjutab näiteks luuletusi. Katrin peab õigeks Juhan Smuuli ütlust. Mingit pattu pole, on ainult kahjulik nõrkus. Musta kassi pärast saab Katrin suure ringiga mööda minna ja peeglit lõhkuda kardab kui tuld. Katrin on alati tahtnud elada mõnes kauges suures linnas, aga mida lähemale gümnaasiumi lõpp jõuab, seda armsam Elva tundub. Piiga number 4, Kristi. Kristi õpib Tartu gümnaasiumi kunstiklassis, kuid kunstist rohkem peab ta lugu laulmisest. Seetõttu laulab Kristi nii kooris kui ka tütarlaste ansamblis. Inimestest hindab Kristi ausust ja lihtsust. Ta ei salli kahepalgelisust. Kristi armastab üksinda kodus olemist, sest siis saate teha just seda, mis parasjagu pähe tuleb. Veel armastab Kristi väga šokolaadi ja rosinaid, suve ja koeri, aga koerad peavad olema väikesed ja pehmed, sellised, kes end silitada lasevad. Tulevikus tahab Kristi valida elukutse, kus saaks tegeleda väikeste lastega. Piiga number 5, Erle. Erlele meeldivad igasugused muutused ja seetõttu on ta kindel, et tulevik on alati huvitavam kui minevik. Üle kõige armastab Erle tantsida. Tema tulevane eriala peaks olema vaheldusrikas ja suhtlemisrohke. Inimestes hindab Erle ausust, tugevat tahtejõudu ja huumorimeelt. Väga olulisel kohal tema jaoks on perekond ja head sõbrad, kes alati toetavad teda. Elva Piigale tuli jälle uusi ja huvitavaid kogemusi saama. Kogemusi, mida on hiljem hea meenutada. Piiga number 6, Alla. Alla on 18-aastane Elva neiu, kes õpib Tartu kunstigümnaasiumis. Ta on tüüpiline jäär, lõbus ja kangekaelne. Allale ei meeldi alla anda, kui ta on midagi ette võtnud, viib ta sellega kindlasti lõpule. Vabal ajal meeldib talle sõprade seltsis olla, süüa teha ja tehtud söök siis ise ära süüa. Üle kõige vihkab Alla silmakirjalikkust ja valetamist. Tulevikus tahab ta õppida arhitektuuri, sest talle meeldib joonestada ja see eriala tundub väga huvitav tema jaoks.
Elvapiga valimiste tuli alla uusi kogemusi saama. Piigal number 7, Elin. Elin on äsja 18 aastaks saanud kalaneiu. Kuna Elinile meeldivad kõik uued ja huvitavad asjad, hüppab ta sageli pea ees vette tundmatus kohas. Siiani on sellest õnneks rohkem kasu kui kahju tulnud. Elini motoks on: mitte miski pole võimatu, kui sa ise seda väga tahad. Elinile meeldivad autod ja ta on ise enda jaoks avastanud autoralli. Ta on isegi ühel võistlusel kaasa teinud. Saladuskatte all võib öelda, et paar aastat tagasi hakkas Elin raamatut kirjutama, mis praeguseks veel kahjuks pooleli. Mu daamid ja härrad, Elvapiga 7 kaunitari on teie ees. Tutvustame teile tänase õhtu žüriid. TV ja raadiotäht Heidi Purga. Tartu spordiklubi Livonia aeroobikatreener Tiina Hõbejärv. Elva haigla peaarst Peeter Laasik.
20 võistluse maailmameister Aivar Hommik. Žürii esimees Missindusliisa Tartust Kullo Kungla. Ja kindlasti tahame tänada tänase õhtu sponsoreid, Elva linnavalitsus, uued esinejad. Teil esinevad Mari-Liis Türno ja Marin Jõgi. Ja Marin Jõgi on ka ühtlasi Elva algkooli Miss 2002. The French are glad to die for love. A kiss on the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it won't pay the rental on your humble flat. Or help you reach your office. Men grow cold as girls grow old, and we all lose our charms in the end. But square or pear-shaped, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. Living in a material world, and I am a material girl. Come and get me, boys. Get that ice or else no dice. If you diamond stocks are high, but beware when they start to descend. Diamonds are a gold, diamonds are a gold, diamonds are a gold. Ja nüüd tagasi Pariisi. Jumalikud on need Pariisi sajad ja sajad väikesed kohvikud. Õhtu saabudes täituvad need aegamisi. Siin tuleb noor kunstnik oma molberti tagant, vaevatud ja väsinud ja samas nii vaimustunud sellest, et ta on Pariisis. Vaimustunud eduootuses ja unistades suurest tulevikust, kuhu peale kunsti kuulub ka hea toit, hea vein ja kaunid naised. Tuleb ajakirjanik, kes käinud toimetuses õhtust korrektuuri lugemas, tuleb uudisnimelik jõukas isand, silmist paistmas salajane
armuseikluse ihalus. Tullakse teatrist ja tööd. Tullakse tänaval lonkimisest väsinuna. Tullakse, sest Pariisis teisiti ei saa. Kohviku köögist kandub vasikaliha ja lambaragu meeldivat lõhna. Dessertiks on enesest mõistetavalt juust. Roosa ja punane vein voolavad klaasidesse. Vahest võlgu, vahest ka kõlisevate müntide eest. Kohvikulised armastavad priid, mitte liiga pehmed, just parasjagu parajat juustu, juustude kuningad, mida võivad süüa vaid Pariisis, sest linnapidist väljaspool polevat enam midagi väärt. Parematel päevadel tellitakse kanapoega rasvas hautatud hernestega ja uhutakse see alla pudeli roosa veiniga. Kohvikus kohtuvad rikkus ja vaesus, vahel tülitsedes, vahel vennastudes. Kuid üllatused tänasel õhtul vist ei lõppegi. Just äsja sain ma teada, et meie 4+3 ehk siis 7 noort daami ei külastagi seda kohvikut mitte kohe juhuslikult. Nad on nimelt selle kohviku tantsutüdrukud ja astuvad teie ette kohe hoopis teises rollis, mida me enne nägime. Daamid ja härrad, Elva-Piiga teine voor ja Kankaan.
Voilà le portrait de l'homme auquel t'appartiens. Vapustavad piigad, kui enne läksingi ainult kohvikus. Mõne aja pärast tuleb meile uus ja huvitav esineja. Kohvik ongi selle jaoks, et juua kohvi, nautida kõike seda, mis kohvikust näidatakse. Aga me oleme ju Pariisis. Oleme Pariisis, kus on Seine jõgi. Seine kaldal me näeme iga õhtu kümneid ja kümneid armunud noori. Nad hoiavad käsi käes, nad kõnnivad, vaatavad üksteisele otsa ja vaatavad Eiffeli torni. See on ainult armumine. See on armumine kevadel, siis kui lilled lähevad õide ja lillikaski on eksinud Pariisi. See kõik on fantastiline. Notre Dame'i kiriku ees kohtuvad seltskond ja üks väike tüdruk. Seltskond uurib, et mida see tüdruk teed siin? Tüdruk ütleb selle peale, ma lihtsalt armastan Pariisi ja ma kõnnin siin. Seltskond on ainult ühed kunstnikud. Nad lähevad oma molberti juurde Seina jõe äärde ja maalivad, vapustavad Pariisi. Nad panevad sinna peale kohvikud ja kõik, mida Pariis suudab pakkuda. Pariisis kohtuvad maailma väga erinevad kultuurinähtused. Neid kultuurinähtusi me võime ka siin näha, kuid mitte kõike. See kohvik, kus me oleme praegu, see kohvik on tegelikult Pariisi eliiti kuuluv kohvik. Siin käivad intelligentsed, armukad inimesed, kes hoolivad teineteisest, kes armastavad teineteist. Inimesed, kes ei suuda üksteisele öelda iga päev seda, et näiteks ma armastan sind, sa oled mu parim sõber või et mul on rõõm sind näha, mul on rõõm sind taas näha. Nad tulevad selle kohvikusse ja ütlevad seda teineteisele ja kõik on õnnelikud. Nad joovad kohvi ja neil on lihtsalt hea olla. Tihtipeale antud situatsioonis polegi sõnu vaja. On aasta 1930. Auto on harv nähtus praegu Pariisi tänaval. On näha kaabuga soliidseid härrasid, kes vihmavarju vasakul käel üles ja alla liigutavad. Nad kõnnivad tänava peal ja kõik on õnnelikud. Mu daamid ja härrad, palume siia aplausiga meie tänaõhtuse järgmise külalise ja sealt ta tulebki. Küll basoor, et taam peab tõstma ise mikrofoni keset lava. Kus seda ennem oli on? Pariisis nii ei toimunud. Sellegi poolest ma laulaksin teile.
l'autre c'était. Mais c'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais s'il me plaît. nii kenasti rääkis õhtujuht sellest kõigest, mis Pariisis toimub. Ja järgneva looga tahaksin ma viia teid ka siis Pariisi olustikku. Loo nimi on Pariisi kaeval Sous le ciel de Paris. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Et elle est drôle, aujourd'hui toi la cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amours. Le bonheur se construit sur un air hébreu. Sous le monde d'être si bien philosophe ainsi, de musiciens, quelques malheurs, une chemin sous le ciel de Paris, jusqu'à ce qu'on la une de plaie prit place à vieille cité, près de Notre-Dame. Parfois oui, mais tout peut s'arranger. Quelques rayons du
de l'accordéon qui marinier l'espoir de la vie au ciel de Paris. Sous le ciel de Paris où la fleur est jouée, dans l'automne la nuit la blancheur s'élève. Sous le ciel de Paris les oiseaux le petit monde entier pour avoir devant eux. Mais le ciel de Paris, en ses étoiles, depuis bien siècle, il a pris de notre œil sans courir. Quand il lui sourit, il me sonne à quand il pleut sur Paris, c'est bien malheureux. Quand il est trop jaloux de sa nuit au talent, il fait gronder sur nous son bonheur éclatant. Et le ciel de Paris n'est pas longtemps crié. Se prépare le bonheur qu'il envoie arc-en-ciel. Järgmiste lugudega läheneme 30. aastate Berliini, sest tolleaegses Euroopas oli tõesti kaks keskust, Pariis ja Berliin, natuke erinevad kultuurilised keskused. Ja lugudest, mis Saksamaal tol ajal kuulsad olid, esimene kõlab filmist Sinine ingel ja selle loo kunagi laulis Marlene Dietrich. Loo nimi on Ich bin die Fesche Lola. Ich hab ein Pianola zum Haus in mein Salon. Doch will ich mir begreifen, mir unten aus dem Saal, dann hau ich in die Zeiten unter Ecke raus wieder. Ich bin die frische Lola, der liebt mit dem Saison. Ich hab ein Pianola zum Haus in mein Salon. Doch will ich mir begreifen, mir unten aus dem Saal, dann hau ich in die Zeiten unter Ecke raus wieder. Musik. Lola, Lola, das ist schon ein Programm. Jeder fleißt den Stamm und die sagt ja dann, ich bin frische Lola, der liebt mit der Saison. Ich hab ein Pianola zum Haus in mein Salon. Doch will ich mir bereiten, mir unten aus dem Saal, den hau ich in die Zeiten und Ecke raus. Ich bin die frische Lola, der liebt mit der Saison. Ich hab ein Pianola zu Hause in meinem Salon. Doch will ich mir bereiten, mir unten aus dem Saal, den hau ich in die Zeiten und leg den Mauspedal. Und leg den Mauspedal. Tuleb üks natuke dramaatilisem laul. Selle laulu laulis teine kuulus saksa staar 38. aastal filmis oli viimastav Palliöö ja loo nimi on Nur nicht aus Liebe weinen, ainult mitte armastuse pärast mõtte. Es ist ja ganz gleich, wenn wir lieben, wer uns das Herz einmacht. Wir werden vom Schicksal getrieben und das Ende ist immer verziehen. Wir glauben und hoffen und denken, dass einmal ein Wunder geschieht. Doch mit dem Stand schenken, es ist das alte Lied. Nur nicht aus
aufs liebe Weinen. Es gibt auf Erden nicht nur den einen. Es gibt so viele auf dieser Welt, die lieber jeden, damit du dich kennst. Und darum sollst du heute mir gehören. Du sollst mir treu und Liebe schwören. Denn ich auch fühle, es muss ja Lüge sein. Ich lüge auch und wieder ein. Wir werden von Süden und Norden mit Herzen so fremd und so stumm. So bin ich wie eine geworden und ich kann dir nicht sagen, warum. Denn als ich die Hand verloren, hab ich eines anderes getan. So war die Lüge geboren schon. Aufs liebe Weinen, es gibt auf Erden nicht nur einen. Es gibt so viele auf dieser Welt, ich liebe jeden, damit du dich wählst. Und darum sollst du heute mir gehören. Du sollst mit Treue und Liebe schwören, wenn ich auf es muss ja Lüge sein, ich lüge ab oder si supieras que adentro de mi alma conserva aquel cariño que tuve para ti. Quién sabe si supieras que nunca he olvidado, volviendo a tu pasado, te acordarás de mí. Los amigos ya no vienen, ni siquiera visitarme. Nadie quiere consolarme en mi aflicción. Desde el día que te fuiste, cierta angustia es en mi pecho. Despegado te has hecho de mi corazón. Si supieras que adentro de mi alma conserva aquel cariño que tuve para ti. Quién sabe si supieras que nunca he olvidado, volviendo al pasado, te acordarás de mí. Al calor abandonada y al sol de la mañana, no asoma por la ventana como cuando estabas vos. Y aquel pequeñito compañero, al ver el sol del otro día, sintiendo la tristeza mía, también se ve. Si supieras que adentro de mi alma conserva aquel cariño que tuve para ti. Quién sabe si supieras que nunca olvidara, volviendo al pasado, te acordarás de mí. Hommikus aeg-ajalt näha, nad tulevad, nad lähevad, aga nad on pidevalt siin. Meie kaunid daamid tulevad taas teie ette. Te nägite kõike, mida nad endist oskasid
aga see on üks osa selles kõiges. Näitame, milline on nende fantaasia. Algab fantaasiavoor. Tüdrukud näitavad seda, mida nad kõige paremini oskavad teha. Kõigepealt palume kohviku erinevatesse nurkadesse Leane ja Alla, kes hakkavad tegema midagi ilusat, mida me pärastpoole ka näeme. Leane ja Alla, aplausigi palun siia. Allale aitab noormees ilusti mulveti lavale ja Leane leiab endale lauakese. Nemad hakkavad tegema siin vaikselt kõike seda, mida nad kõige paremini oskavad teha. Meie aga palume siia lava peale piiga number 2. Kertu. Kertu, palun tule palun siia. Mis või kes on naine? Niisiis, raske küsimus on see, mille vastuse teil selgeks teen. Silmatava, siia vaata, kurjust ennast näha võib. Olen teemon, olen saatan, paha vaim ja tige nõid. Enda omaks meelitan su, hinge rebin sinu seest. Olen kalk ja südametu ning ei vaja ühtki meest. Tolmuks pudeneb mu keha, kui mind puutub päiksekiir.
minu soov on haiget teha, olen verine vampiir. Minu suust ei kuule sina ühtki õiget sõnajaal. Esmatähtis olen mina, teised kõik maäranean. Kõik, mis õige, hea või kena, kohe ära põletan. Head ei suudaks mina teha, vaid tapan, piinan, valetan. Niivuks siia pööra pea. Vaata, ingel seisab siin. Olen kannatlik ja hea, võõras mulle kurjus, piin. Haid ja südamega ma sulle kauni elu loon. Sind armastan ja hellitan, mul seaduseks su iga soov. Iial ühtki sõna halba minu suust ei kuule sa. Üksnes õnn ja rahu valdab minuga koos olijaid. Hell on süda, inglil, malvel, igaühest hoolin ma. Terve elu olen valvel, et keegi ei saaks haavata. Haidjas, saatan, ingel, nõid, kes siis olen, mis must saab nii? Nagu arvatagi võid, olen naine, selleks jäängi. Aitäh! Inna le sommar de vene
suur tänu Erlele. Kohvikõrjate nurkedes on praegu 2 neidu jäänud meil tegema tööd. Las nad jätkavad. Las nad jätkavad, aga minul läheb veel see ette Elin. Ja Elin on kätte võtnud ühe fantastilise instrumendi ja lugu, mille ta esitab, räägib metsavilledest. Palun! On jäänud veel 2 kenad piigad siia kohvikusse. Piiga number 1, Leone. Leone, mis see on? See on kimp kevadele. Kimp kevadele. Natuke vaatan seda. Milleks see kena oks siin? Sellepärast, et kevad sümboliseerib ärkamise aega ja oks näitab seda, et ta pürgib ülespoole. Ja siin on veel mõned nisimummid või on need erilased? Ma arvan, vesilased. Ja mida nad teevad siin? No lihtsalt on siin, mulle meeldivad vesilased, nad on nii armsad väiksed. Nad on tulnud pesast välja, et kevadet vaadata. Ikka. Aitäh sulle! Alla! Nii! Alla on teinud ühe pildi ja näitan seda teile kõigile. Alla, mis siin on? Siin pildi peal on sinililled. Sinililled? Sellisel ajal, aga miks? Sest mu lemmikaasta on kevad ja mul on lilled. Aga kevadlilled ja eriti sinililled. Oled sa juba mõnda sinilille ka näinud? Veel ei ole. Aga kindlasti vast ei näed. Aitäh sulle! Austatud publikum,
fantaasiavoor on sellega lõppenud. Teeme veel kord ühe suure aplausi tüdrukutele. Kaunid tüdrukud valmistuvad edastisteks, kauniteks, etteasteteks, aga nüüd jõuab kätte vaheaeg. Teil kõigil peaks olema käes lipp. Tere tulemast tagasi. Intrigeerivas ja kelmikas sajandi alguses suundume nüüd tänapäeva. Muutunud on aeg ja inimesed, tavad ja kombed. Üks on jäänud, see miski, mis meid endiselt Pariisi poole tõmbab. See miski, mis Prantsuse kultuuri nii veetlevaks ja salapäraseks teeb. Prantsuse kaasaegne naine on enesekindel, endast lugupidav ja perekonda väärtustav. Ta teab, mida ta tahab, ta teab, mida ta räägib. Meie 7 eelmise sajandi alguse noorest daamist on saanud kaasaegsed Prantsuse naised. Mida nemad meile räägivad, seda saame kohe kuulda. Viige number 1, Leane. Leane, sinuga me räägime unistustest ja kõik, mis sellega seonduvad. Kui tihti sa unistad? Väga tihti. Hommiku, õhtuti ja ööse? Kui ma üksi jään. Mis sa arvad, miks inimesed unistavad üldse? Ma arvan, et kõik tahavad kogeda midagi ilusat. Aga milline oleks sinu unistuste aeg? On see suvi, kevad, talv ja miks just see aeg on see unistuste aeg? Minu unistuste aeg oleks suvi, sellepärast et mulle meeldib ujuda ja väljas olla kaua ja pimedal õhtul. Ja õnneks on see aeg ka kohe tulemas. Mida sa suvel tegema hakkad? Ma tegelikult tahaks tööle minna, aga ma ei tea, kas ma saan kuhugi tööle. Kindlasti selline põrmam neiu saab kindlasti endale töökoha. Ja kas ka suvel tulevad sinna juurde mesimummid, lillekesed ja ka rand koos veega? Ikka tulevad. Või kuidas ma lähen nende juurde? Täpselt nii. Aitäh sulle! Liiga number 2, Kertu. Kertu, me ennist kuulasime sinu võluvat hääl. Mõni nuttis, rahvas kuulas, kõik avastasid. Ma küsingi, millist rolli mängib muusika sinu elus? Suurt rolli. Ma olen seda õppinud ja ma ei suudaks elada ilma muusikata. Kas sina oled ka selline, kes kõnnib mööda tänavat ja vaikselt teeb sõrmekesega niimoodi? Ja tuleb ka väike viisikekogeid peas välja suust, kus iganes. On see nii? Ei, sõrmekesega ma päris nii ei tee, aga ma laulan küll, jah. Ma kõnnin, näiteks koju lähen koolis. Milline on sinu kõige lemmikum viis, mida sa täna peas musitseerid? Vist see viis, mida ma solistiringis õpin, kui ma sealt tulen, siis ma laulan seda. Väga hea, aitäh sulle! Viiga number 3, Katrin. Meie räägime sinuga romantikast. Kas sa oled romantik? Olen. Kas väga või väga-väga? Väga-väga. Ja küsimus on lihtne. Räägi, milline on sinu romantiline reis? Milline see peaks olema ja kus kohas? Kuhugi kuuvalgel
ja kuhugi hästi kaugele mere äärde. Kas seal on ka palmid, delfiinid ja soerand? Soerand on põhiline. Aga kuumad mehed? Seda kindlasti. Ilma selleta ei saa? Mitte kuidagi. Ja milline see riik võiks olla, kas ta on kuskil Kariibi lähedal või Saaremaa ümbruses? Ma arvan, et Hispaania, sest seal on eriti kuumad mehed. Aitäh sulle! Iga number 4. Kristi! Meil on olnud minevik, olevik, aga me läheme nüüd tulevikku. Ja minu küsimus on, et proovi kujutada ennast aastal 10 aastat edasi. Mis siis on sinu elus muutunud või mis on jäänud samaks? Ma arvan, siis mul on kindlasti juba kool lõpetatud. Seda mul on kindlasti. Kas palju lapsi sul selleks ajaks on juba nii-öelda nagu soetatud? Ma arvan, ma ei tea nii pea veel lapsi. Sa tahad olla noor, elada noore inimese elu ja naerda? Ja, ma tahan elu nautida täiega. Aitäh sulle! Piga number 5. Erle! Me räägime sinuga siis sõprusest. Öeldakse, et koer pidab olema see kõige parem sõber inimesele. On see nii? Ma arvan küll. Kas on sul palju sõpru? Jaa, väga. Kas nad on kõik Elvast või on nad kuskil mujalt Eestimaalt või on kogunesti kaugel, näiteks kuumast Hispaaniast? Ei, seal kahjuks mul veel ei ole sõpru, aga Elvast on. Ütle mulle palun, mida sa oleksid nõus sõbra jaoks lootama või tegema, et mis on see piir? Sul on sõber hädas. Kuhu maal sa teda aitad? No kui on ikka tõesti hea sõber, siis kõik. Annad endast kõike, et sõbral oleks hea olla ja sõbra ütleb sulle, et sa oled hea inimene, sa oled tõeline sõber. Kas sul koer on kodus? Ei ole. Ei ole. Aga kala? Ei ole. Aga hiir? Ei ole. Kes sul on kodus? Ema ja. Ema on kindlasti sinu väga hea sõber. Väga hea sõber. On sul veel sõpru kodus? Jaa. Ja kes need on? Kõik teil on perekond on sõber. Nii tore. Ka naaber? No oleneb naabrist, mul on väga palju, aga enamus on ikka sõber. Ja ma usun, et ka siin saalis on väga palju sõpru praegu. Jah, väga-väga palju. Nüüd on see koht, kus sa lehvitad. Aitäh sulle! Piga number 6. Alla! Oh, seda õnne, kui inimene armub. Arvamusele järgneb armastus. Samavärvi armastus on ka sinu kleidi peal punane. Nii vähe vahest öeldi, et armastus on punane. Me räägime armastusest siis. Kui sul on ees paber, sa pead joonistama armastuse paberile. Mis sealt välja tuleb? Mis on seal paberi peal? Kas see, ütleme niimoodi, see paber on sama suur nagu ennem. Mida sa joonistaksid sinna kõige meelsamini? Sa mõtled armastusele, sa mõtled oma armsamale. Mida sa joonistad paberile? Suure südame. Kui suure? Näita käega. Nii suure. Ja on ta punane? Jah. Ja kindlasti on seal väikseid selliseid nõkse sees, nagu väiksed kiirekesed löövad välja ja süda nagu põleb lausa paberi peal. Jah. Nii. Kas ise oled armunud? Küll, jah. Aitäh sulle! Ja piga number 7. Elin. Elin,
arvates igav, mõne arvates aga väga põnev. Ja mina küsin, mida teed sina või oled teinud, et oma elu põnevamaks muuta? No üritan igast võimalusest kinni haarata ja näiteks käin oma lauaga sõitmas. Üritan vähemalt autorallit harrastada ja paljusid asju. Tegelikult ma tahaks pensiõpetaja ja nankavarju kõrvata, aga need on vast tulevik. Kui nüüd Marko Märtin ütleb, et helistab sulle, siis nõudab telefoni vastu ja ütleb, et Elin, tule mulle kõrvale, sõidame, lähed. Muidugi. Et väike Korsika ralli mägiteede peal ei oleks paha mitte. Mitte mingi juhul. Ja lumelauast üks väike küsimus, et mitu saltat sa oskad teha lumelauaga? Ausalt, et ma pole ühtegi teinud. Aga järgmise aasta projekt see on juba? No ma üritan, jah. Edu sulle, aitäh sulle! Me kuulsime, mida tüdrukud rääkisid, nad tegid ka mõned keelud siin samas lava peal. Ja nüüd tuleb taas meie ette meie külaline Erki Otsman mõne hetke pärast kohe, kui meie tublid kelnerid on suutnud nii-öelda kohviku instrumendid üles seada. Vaatame seda, mismoodi mehed teevad tööd. Ma näitan üks väike juhe jäi panemata vist, vaatame kohe, mis siin on. Ongi juhe maas. Poisid, ruttu juhe tagasi. Täpselt nii, õiges auku läks. Aitäh sulle ja palun Erki Otsman! I'm just a gigolo, and everywhere I go,
there's a chest, a gigolo, and life goes on without me. It's the gigolo, everywhere I go, even though the part I play. Dancing every dance, selling each romance. Whoa, say, my day will come my day, and please pass away. What do they say about me? When the end comes, I know there's a chest that you go and life goes on without me. But I ain't got nobody. Nobody cares for me. Nobody cares for me. I'm so sad and lonely. So comes with man, and they transfer me. Tänan. Järgmine laul on samamoodi Hollywoodi muusikalidest ja seda laulu on laudud muusikalist La Cage aux Folles. I am what I am. I am my own special creation. So come take a look, give me the hook or the ovation. It's my want and I want to have a little pride. And it's not a place I had to hide in. Your life is a dance till you can say
and what I am need no excuses. I keep my own peg, sometimes delays, sometimes accuse me. It's one life and no return and no deposit. One life, so it's time to open up your closet. Your life is a time till you can say, hey, what I Allez, venez, Milord, vous asseoir à ma table. Il fait si froid, dehors, ici c'est confortable. Laissez-vous faire, Milord, et prenez bien vos aises, vos pieds sur mon cœur, et vos pieds sur un jet. Je vous connais, Milord, vous ne m'avez jamais vu. J'ai ce qui est fils du beau, une ombre perdue. Je vous ai fait folle, car vous passiez, on n'était pas fiers, amoureux, c'est vous tombez. Votre foulard le soir, flottant sur vos épaules, vous savez le beau rôle, amoureux qui de l'amour. Vous marchez à vapeur, au bras de vos soleils. Mon Dieu, qu'elle était belle, j'en ai droit dans les cœurs. Venez, Milord, vous asseoir à ma table. Il fait si froid, dehors, ici c'est confortable. Laissez-vous faire, Milord, et prenez bien vos aises, vos pieds sur mon cœur, et vos pieds sur un jeu. Je vous connais, Milord, vous ne m'avez jamais vu. Je sais qu'il est fils du port, une ombre de la rue. Qu'il suffit parfois, il y a un navire pour que tout se possible, pour le navire se bat. Il avait avec lui la douce si tendre qui n'a pas su comprendre les prises. Amour, ça vous plaît, comme une existence, ça vous donne toutes les chances de le reprendre. Venez, Milord, vous avez l'air bon, laissez-vous faire, Milord. Venez dans mon rayon, je chanterai romance, je chanterai romance, je chanterai, Milord. Qui n'est pas sûr de chanter, regardez-moi, Milord, vous ne m'avez jamais vu. Vous pleurez, Milord. Je ne l'aurais jamais cru. Milord, souriez-moi, Milord. Luxe, un petit fort, un petit. Voilà, c'est ça. Allez, riez, Milord. Allez, chantez, Milord.
kenasti suhtest, mis algas, kuid siis tuli vahele sõda, muudis kõik. Latrõn jäi ja armastus jäi. Need kallid sõbrad, ilusad kevadet teile ja armastage mõistus. Beide Kasernen vor dem großen Tor stand eine Laterne und steht sie noch davor. Da wollen wir uns wieder sehen, beide Laternen neu stehen, wie einst beide Schatten sahen wir eine raus, als wir lieb uns hatten, das sah man gleich heraus. Und alle Leute sollen mich sehen, wenn wir beide Laternen stehen, wie einst Lili Marlene, wie einst Lili Marlene. Stapelstreich, es hat 3 Tage gekostet, kam reich von mir gleich. Da sagten wir auf Wiedersehen, die Kerle wollen, die Mittirke, Mitti, Lili Marlene, Mitti, Lili Marlene. Keine Schritte kennt sie, keinen sicheren Gang, alle Abend brennt sie, doch nicht vergaß sie an. Wenn wir beide Laternen stehen, wie einst Lili Marlene, wie einst Lili. Aus dem stillen Raum, aus dem Erdekugel, nicht in vielen Träumen, kein der Liebe. Seitse noort daami, kellega me õnneliku juhuse tõttu tuttavaks saime, on veel kord teie ees. Nad on pisut mõtlikud, pisut unistavad ja pisut ärevil. Me teiega ei tea, kust nad praegu tulevad. Me ei tea, kellega nad kohtusid ja kas see kohtumine oli neile tähtis. Naise puhul on ju nii, et teada temast kõike, see hävitaks salapära. Meie mehed
kui süda sul on loovutatud, kui sa räägid nüüd, siis peagi satud sa juhtumuste ränka ringi, mis sahistavad armunud hingi. kui sulle jälle meenub vaid su armastus, siis seda vaid sa püüad minna teiste seast, et uudishimulikust peast ei näeks nad ängi, mis sul lasub. kui üksi jääd ja kõik on vakka, sul armuvaeva tunneb rind ja mõtted valutavad sind nii, et end unustad sa ikka ja püsida võid hoopiski ikka kui kuju, kellel liigub palg, ei kumbki käsi ega jalg. Ei rahu enne saa su meel, kui oled proovi teinud veel. Ehk juhus toob su teele tema, kes pani nii sind muretama. Ja kui sa kannatlikuks jääd ja teda viimaks tõesti näed, on vaadata su ainus püüd, et täis end silmad saaksid nüüd. Ning armul vaid seadus täidab, kui järgib tuld, mis teda läidab. Kui leegi ligi on ta pale, siis kipub ta veel ligemale, sest muud kui tuld ei ihka tema ning arm ta paneb pärisema. Kui ta on tule lähedal, see rohkem veel lõppehädal. Sa meeleldi majja läheks, kui öelda võiks, miks nõnda teed. Jah, sinna viivad kõik su teed. Ja kuhu jalg sind iial kandis, end ikka leiad selles kandis. Ja teiste eest hästi sala ja ettekäändeid leiad aja, miks sinna taas sul tee on ees. Ja jälle välja lähed sada, ükskõik kus vihma kui vala. Ta maja juurde ruttad taas, kuid kallim sinule üks raas ei mõtle seal, vaid õndsalt magab. Tund aega kõnnid ukse taga, et näha, kas on lahti see.
sinu lahkumine on vajalik. Pea meeles seda, et siiski sinna jääb su süda. Ja mõttes ole järjest seal ja kauaks ära lahku ea. Ning paistele seal igat kanti, kus süda sul on antud kanti. Daamid ja härrad, see pilt on vapustav. Kuigi väljas on lumi, on siin sees 7 päikest, kes meid kõiki praegu soojendavad. Ennem kui jõuab kätte tänase õhtu pidulikum moment, tahan ma paljusid tänada. Täname sponsoreid, Elva linnavalitsus, Elva tarbijate ühistu, Elva kaubamaja, Elvo, Vestel Start, Karimaa, Mare Villaorg, Elva aiand, osaühing Markuta, Sirje Kello, Limaaž, Vaide Motell, Rosmariin, Kummiks ja oma juuksur. Täname žürii liikmeid. Heidi Purga. Palun tule ka siia. Noormed annavad ka lillekesi sulle. Noormed annavad äkki musi hoopis. Tiina Hõbejärv. Kuno Kungla.
hommikul on tähtsate toimetustega, tuligi juba. Peeter Laasik. Ja Aivar Hommik. Täname kunstnikke Sirje Sults ja Ellika Sibul, kes on meie armsad kunstnikud. Tulge Lillajõele järele. Kunstnikud teevad kunst. Aga enne äkki liivis. Kõigepealt kaunid neiud, olite vapustavad. Aitäh teile ja ma usun, et te saite selle kuu jooksul endale palju uusi kogemusi ja et see tänane Piiga-üritus on teile paljuski hüppelaud suurde ilumaailma, sest Elva Piigalt on läinud tüdrukuid mitmesse erinevasse uude ilumaailma võistlustele ja viimased andmed näiteks, kes mäletab publikus neiu Eglet, kes on nüüd Saksamaal juba fotomodell. Teiseks ma tahaksin tänada kõiki oma abilisi, sest see üritus sai toimuma ainult tänu heale meeskonnale. Ja nüüd ma paluksin lavale tänase õhtu lavastaja Katrin Hommik. Tahaksin tänada tänast õhtujuhti Tõnis Milling. Publiku lemmik. Ja publiku lemmikuks sai neiu Erle. Valdemotei pani neiu Erlele, see tähendab publiku lemmikule välja auhinnaks õhtusöök 2 romantilises Vaide motellis. Igal aastal on ka korraldajad andnud välja oma preemia, kuigi see võib olla üpris suhteline, sest tegelikult me tahaksime teile kõigile anda preemia. Ja seekord siis Katrin ütleb selle. Ja minul on see au anda välja siis korraldajate preemia või see siis välja kuulutada ja tegelikult põhiliselt me panime selle preemia välja selle fantaasiavooru eest. Ja korraldajate selle aasta see preemia saab neiu number 3 ja Katrin. Aitäh ka teile, armas publik, aitäh sponsoritele, kõigile abilistele veel kord ja õhtu jätku. Aitäh teile. Palun lavale Kersti Koosa, kes kuulutab välja Postipoisi lemmiku. Kersti Koosa. Ja kuna Kersti Koosat ei ole täna siin, siis asemel Serli paistab. Ja tegelikult oli kõik neiud täitsa vapustavad ja hästi kenad. Aga siiski kanname ühe neiule meie lugejate lemmiku, kelleks on Liane Lepik. Palju õnne!
ja Leane Lepikule on kuni terveks aastaks Elva Postimehe tellimus tasuta. Aitäh, Kersti Koosa. Asendaja ehk palun lavale Airi Pärn, kes annab siis SK Airi lemmikud. Paneb auhinna välja neiu Erlele. Erle võttis seda tänast õhtut nagu mäng. Aga mis see elu siis ongi, kui üks tahaksin tänada Leerot, kes helistas mulle ja žüriisse kutsus. Žürii vaidles, meie arvamused läksid mõnes osas küll lahku. Kahjuks saime valida ainult ühe. Ja Elva Piiga 2002 kannab nime Erle. Samuti palume lavale Limaže esindaja. Elva Piiga 2002 võiti jälle saab auhinnaks reis 2 Stockholmi. Teeme ühe tubli aplausi kõigile osavõtjatele. Ja nüüd käib arvatavasti au. Ei veel. Ma ootan natukene aega. Sinu aeg. Ja otse loomulikult jääb avatuks veel kohvik ja peale kõike hakkab siin toimuma tänapäeva disko. Aitäh teile kõigile! Kõik, kes soovivad õnnitleda, võite julgelt lava peale tulla.